Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Кузьмин ҫиччӗмӗш теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те чунӗпе хӑйне ҫамрӑк туять. Нумай ҫул ҫурҫӗрте ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑхшӑн питӗ тунсӑхланипе-ши унӑн кашни ӳкерчӗкӗнче Чӑваш Ен илемӗ сӑнланнӑ. Вӑл ӳнерҫӗ пулма ятарлӑ пӗлӳ илмен. Ҫапах та чун киленӗҫӗ ҫак кунсенче куҫса ҫӳрекен Тӑван Ен кӗвви курав уҫма хистенӗ. Владимир Кузьмин ачаранах ӳнерҫӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Унӑн аллинчен киҫтӗк, сӑрӑ кӑранташ пӗрре те вӗҫереймен. Пурнӑҫ ӑна урӑх ҫулпа чуптарнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан тин вӑл хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Иван Шишкин ӳнерҫӗ ӑна питӗ хавхалантарнӑ. Атӑл ҫийӗн хӗллехи ҫул, пӗрремӗш юр, тӗксӗм кӗркунне, хырлӑх. Ӳкерчӗксен шучӗ те ҫук. Тӳрех вӗсем чунлӑхпа, ӑшӑ тӗссемпе, палланӑ вырӑнсене сӑнланипе илӗртеҫҫӗ. Атӑл леш енчи ҫыран хӗрри, Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗ, Канаш районӗнчи тавралӑх ку урамсене тӳрех палласа илме пулать. Ку курава вӑл лартнӑ 50 ытла ӗҫ. Унӑн капла 100 ытла ӗҫ. Нумай ӗҫӗсем унӑн урӑх коллекцисенче вырӑн йышӑннӑ. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче кӑна мар, Прибалтика республикисенче те, Мускав, Санкт-Петербург хулисенче. Вӑл хӑй тӗллӗн, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художник. ӳнерҫӗ. Ҫавӑн пек чӑнах та ӗнтӗ ун вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене ҫырать чӗререн тухакан кӑмӑлпа, пуҫӗн. Ачаранах ӳкерес туртӑмпа пурӑнаканскер тӑнлавсем шуралсан тин алла киҫтӗк тытма хӑюлӑх ҫитернӗ. Юлташӗ пулӑшнипе илем тӗнчине кӳлӗннӗ. Семен чтение пурӑнать. Владимир Семенович говорит, Коля, вӗрент-ха мана краска хочешь тет. Вара ҫана усӑлтӑм та ҫав хыҫҫӑн карча кача ӳкерме. А ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн вӑхӑт та пулман ӳкерме унта. Вӑл пӗчӗкки силет те ӳкерет. А эпир илеппӗр кун пек киссемпе ӳкереппӗр. Союза илтӗмӗр эпир ӑна. Вот ҫав пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туртӑнса карӗ ҫак ача. Ну, ачаранпах ӳкерес килнӗ, еще шкула каячченех астӑвап кӑранташпа темскер, анне тем тетрадь паратчӗ, унта ӳкеркеленӗ, мӗн ӳкернине астумастӑн, курмалӑх ӳкернӗ тет. Вот ҫавӑн пек вара кайран ӗнтӗ вӗренме, ӗҫлеме вӑхӑт пулман, и пенсие тухас умӗн чӑтса тӑраймарӑм. Юлташ патне карӑм, вӗрен-ха ӳкерме мастӑпа терӗм те, кӑтартрӗ те. Все, вара малалла пуҫласа карӑм. Ҫут ҫанталӑк ӳкерсе ывӑнсан чӗр чунсене сӑнлама пуҫлать Владимир Кузьмин. Лашасене, кушаксене хусканусен илемне, ҫепӗҫлӗхне пула килӗштерет. Пӗр-пӗр ӗҫе ӳкерме чи сахалли эрне кирлӗ тет автор. Хӑшӗ-пӗри уйӑх ытларах та тӑсӑлма пултарать. Куҫса ҫӳрекен куравпа шкул ачисем паллашма ҫӳреҫҫӗ. Мана ку выставка питӗ килӗшрӗ. Унӑн авторӗ Владимир Кузьмин. Унӑн тӑванӗ Ҫеҫпӗл Мишши. Эпӗ питӗ тӗлӗнтӗм. «Эпӗ аякри тӑванӗ ҫеҫ», тет Владимир Кузьмин сӑпайлӑн йӑл кулса. Вӑл паллӑ импрессионистсен ӗҫӗсемпе хавхаланать. Курав нарӑс уйӑхӗ вӗҫленичченех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.